acto seguido tendremos el ingreso de la bandera nacional, portada en esta ocasión por un alumno del Virtud y Ciencia, Colegio Evangélico, escolta un grupo de estudiantes que serán el futuro de esta patria nuestra, aquellos que han entregado inteligencia y voluntad para que el Señor derrame sus bendiciones y que esta tierra les va a agradecer porque serán elementos especiales. Ingreso de la bandera nacional con el saludo correspondiente. Señoras y señores, en este momento tendremos la izada de la bandera de Centroamérica, las diferentes banderas que conforman este corazón de América, le llamamos América Central. Estará a cargo de los señores honorables de la Corporación Municipal. Señoras y señores, vamos a recibir con aplausos al licenciado Oscar David Canullos, catedrático del Instituto por Cooperativa IMEM. Tendrá a su cargo el canto, la dirección del canto del himno nacional de Guatemala, el más hermoso del mundo, el himno a esta patria grande.
Centroamérica y a este terruño moreno de nosotros que se llama Patzún de todos los recuerdos. Yeah.
Del girasol, si tú guardas en tu seno los restos de nuestros abuelos, los restos de nuestras abuelas y de nuestros amigos y amigas, ¿cómo no cantarte hermosa tierra del sur? Venga, los aplausos para esta tierra del sur, la bella tierra morena de Patzún, de los recuerdos, que estando en el extranjero se siente el amor y la atracción de esta tierra. Para los himnos de esta bella tierra del Quetzal, de la patria grande, Centroamérica, y de esta tierra pequeña que nos vio nacer,
Pachú de los recuerdos. Jóvenes estudiantes, señoras y señores, recibimos con aplausos a la señorita estudiante del Instituto por Cooperativa IMEV, María Elizabeth Ishen Ahu, quien tendrá a su cargo llevarnos a la presencia de este segundo amor nuestro, que se llama la patria, y tendrá a su cargo la jura, la bandera. Los invito a pronunciar este juramento de lealtad a una sola voz. Por favor, levanten la mano derecha a la altura del hombro. Bandera nuestra, a ti juramos devoción perdurable, lealtad perenne, honor, sacrificio y esperanza hasta la hora de nuestra muerte. En nombre de la sangre y de la tierra, juramos mantener tu excelsitud sobre todas las cosas, en los prósperos días, en los días adversos, velar y aún morir, porque ondees perpetuamente sobre una patria digna. Gracias. Señoras y señores, tendremos el egreso de la bandera nacional con el saludo respectivo, con la reverencia que es nuestro segundo amor, nuestro primer amor Dios, nuestro segundo amor la patria y nuestro tercer amor la familia. Por amor a ellos, reverencia y saludos.